Murray, imirt in aisce do Chúige Mumhan, ruainne beag taobh thiar do Simon Zebo agus é beagnach ag fanacht leis an bhfeadóg nó ní dhearna sé go tada! Zebo! Pas gleoite go dtí Keith Earls agus tá Keith Earls istigh! Ó tá sé sin glórmhar ó Chúige Mumhan! Bhí an chuma air nach raibh tada beo ar fáil do Chúige Mumhan ach cé a bhí draíochtúil ach Simon Zebo? Cé a chruthaigh an deis do Keith Earls ná Simon Zebo? Cé a chríochnaigh ach Keith Earls? Tús díreach a bhí de dhíth ar Chúige Mumhan ach an chreidiúint ag dul go Zebo, críochnaithe ag Keith Earls. 12-6. Tháinig sé leo ó Stander ag déanamh scread do Van der Walt. Bhí an bhuntáiste le Cúige Mumhan agus ansin saghas tháinig srian leis an imirt. Ach féach anseo ó Zebo, chuaigh an liathróid taobh thiar dhó, cicín beag, lean sé féin an liathróid, stop chuile dhuine ag imirt ach an pas gleoite go dtí Keith Earls. A thapaigh an deis isteach sa chúinne. Bhuel, bhí an cic sin dochreidte, Gary. Féach chomh tomhaiste is atá sé. Ní fhéadfá sin a chóitseáil d'éinne. Agus braithimid uainn imreoir mar Zebo anois an bhliain seo chugainn agus an chéad deis faighte ag Earls, rud a bhí mar rá sa chéad leath ar fad. Cruthaigh spás d'Earls agus scórálfaidh seisean na húid.